Rimchaksoa sakantiko changsatai ia gitalgipa Changma Til Shillong channel-ona mo. Da·ode ian first-gipa baita kal·jokna, first-de ian 90 kal·jok, second-de ian 53 kal·jokmo. Da·ode first-oba second-oba success ong·amo. FC success ong·changane. FC success ong·changa, tol·anode ia angni video, ia 13 tarikniko check ka·bomo. 13 tarikni check ka·bo. Ian Sukrobar saloniko FC success ong·amo ong·ja na·song napangeming nibone. Ino na·song ma·sina man·gen. Na·songko anga tol·amo tol·jamo. Dikmina joljol niangaina. Ian knalni tarikde baita ong·gena. 14, ja 9, 2024 ne. 14 tarikniko niangnamo, joljol. 14 tarikni house aro ending-ara baita ong·gena. Da·o joljol niangna. Da·ode iano house-ara knalde 12 kal·apmo. 1 aro 8 aro 0. Iakon house-o kal·telaibone, iako house-o kal·bone. Ia minggittamkomo. Minggittamko house-o kal·bo. To main manchako na·songna tariatgen. Main-de iano 1 aro 6, 1 aro 8-sa ga·akenga house-de ne. Tade ending-ara ong·jok. Ending-de iano 4 aro 3 ga·akengamo ending. Da·ode ia house aro ending-niko kal·on badiako maike kal·na nanggenna. Niangaibomo. House aro ending-niko kal·on badiako maike kal·na nanggenna. Ian 14 41 aro 18 81 aro 38 83 dakeba kal·bo aro 43 34 dakeba kal·na man·gen aro 13 38 dakeba kal·na man·gen mo. Ia house aro ending-niko ulta pulta dake kal·bone, cross ka·e kal·bone. Iakomo ultang pultang dake kal·bo. Ia house aro ending-on chance-de dongengane. House aro ending-on chance dongenga. Jerangan kal·na sikenga kal·bo house aro ending-nikon mo. Da·o na·songna joljol ian hit number-ko ra·baenga. Hit number-ara baita ong·gena. Niangaibomo. 86. Damemo. 86 aro baita ong·gena. Ian 19 aro 45, aro iako ultagenchim ong·ode, 54 aro 91 aro 68mo. Iane. Iako na·song first-gipa gate ra·bo, house aro ending aro hit number-niko gate ra·chengbomo. Tade gate ra·ani ja·mano badiako na·songara meli nikenga, iako na·song basee kal·na dene. Basee kal·na demo. Ina na·songna ian last ra·baenga aro jerangan tarie kal·na sikenga, tarie kal·na man·taigenmo. Da·ode iano 08, sorry ne, 08 aro 58, aro 76mo. Ia. Da·ode iako ultagenchim ong·ode 67 aro 85 aro 80mo. Ia. Iakonikon kal·taibo knalba chance dongengamo. Da·ode na·songna main important manchako anga da·o on·atgnok last-gipane. Na·song jajrengna nangjawa. Knalde jerangan kal·na sikenga kal·na man·gen aro Man·bo man·tailagen anga ka·dongamo. Jerangan house ending dokna sika, dokna man·gen. Knaldine. Da·ode iano main important manchako na·simna ra·baenga. Jerangan kal·na sikenga, 8 aro 0 aro 1 aro 6 iako tarie kal·bone. Aro ia 4 mo. Ianoni batelaigen knaldine. Iako tarie kal·aibo. Ong·gijani bangken dongjawa, ong·telaigen. Ong·telaigen ianikon tarie kal·aibomo. Da·ode ianiko badiako maike tarie kal·na nanggna. Main manchade angni nikonde ian hisapeng man·ani gitade 8 aro 1-sa ga·akenga main dene. Iasa main important ga·akenga. Jerangan kal·na sikenga, tarie kal·telaibo, inikon man·telaigen ne. Ia 1 aro 8-kode house-o done kal·bone. House-o done kal·bomo. Iade 1 aro 8-de house-o sas dongenga. Da·otai minggittam ga·akengamo. Iano 8 aro 0 aro 1 ia house ga·akengane. Aro ending-de iano 4, 7 aro 2 ia ending ga·akenga. Iako tarieming kal·chapaibo, man·gijani bangke dongjawa, man·telaigenmo. Nimina jerangan ango number contact ka·na niming number on·atbo ingiparang donga. Uarangna anga on·atna man·jawaha. Jerangan kusi ong·a, kusi ong·giparangsa aganatengamo. Jun batao jun ka·na man·gen. Ian jasana house single, house ending single on·atgenmo. Ia house aro ending. Iano kattara 0 ong·ode 0 house-ko single on·atgen, house ending mo. Iano baita nanggen, jasao 199-kosan gamna nangaigen ne. Jasao jegitaba success ong·china anga na·songko gongsaba bijawa. Ian na·songni gamgipan, ian jagimikna gama ga·aknokmo. Da·obatai ian single gitu bigenchim ong·ode baita nanggna. Ian 1199-ko gamna nanggen ne. Ian single gitu namo. Full hit na ian. Full hit. Jerangan kal·na sikengamo. Ian kal·na sikgiparangsa aganatenga, kal·na sikgijabade, kal·gijabade on·na man·gen. Darangba dranaba man·jamo. Iade na·songni kusi aro na·songni namnika. Dikimni da·alni video-de angsan nikenang. Nisogipa sakanti chakchike nianina, pilakkon mitela, pilaknan bye bye.